Ҫак эрнерен пуҫласа Шупашкар урамӗсемпе картишӗсене тата кану вырӑнӗсене тирпей-илем кӗртме пуҫлӗҫ. Кӑмӑл пуррисене пурне те Ҫӗнтерӳ паркӗнче тата Василий Чапаев скверӗнче кӗтеҫҫӗ. Килекенсене ӗҫ хатӗрӗсемпе тивӗҫтерӗҫ. Кун пирки паян хула администрацийӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Ен Арбитраж сучӗн йышӑнӑвӗпе тӗп хула администрацийӗн коммуналлӑ технологисем компанипе ӗҫлес килӗшӗве пӑрахӑҫламалла. Ҫутӑпа тата ӑшӑпа тивӗҫтерекен пӗрлешӗвӗн хула умӗнче пысӑк парӑм. Хальхи вӑхӑтра коммуналлӑ технологисен пурлӑхне кама усӑ курма парас ыйтӑва татса памалла. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗ ҫак ыйтӑва икӗ майпа татса пама сӗнет. Парӑмҫӑ компани пурнӑҫланӑ ӗҫсене Водоканал пӗрлешӗве е концессие тӗрлӗ организацисен пӗрлӗхне пама шутлать. Епле пулсан та ҫитес хутса ӑшӑтмалли тапхӑра урӑх компанин пурнӑҫламалла, палӑртрӗ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков. Унсӑр пуҫне ларура ача-пӑча кану лагерӗсене хула администрацийӗ саплаштаракан путевкӑсем илме регистраци пуҫланнине пӗлтерчӗҫ. Канмалли кун тӗп хулари шкулсенче ашшӗ-амӑшне 249 оператор йышӑннӑ. Республикӑри лагерьсене кайма май паракан путевкӑсене ҫу уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнчен пама пуҫлӗҫ. Ҫак эрнере тӗп хулара ял хуҫалӑх ҫимӗҫ ярмӑркки уҫӑлассине пӗлтерчӗҫ. Виҫӗ лаптӑка республикӑри 12 район фермер усламҫи хӑй туса кӑларакан апата сутма килӗ. Тӗп вырӑнсем Николаев урамӗнчи пасарта тата Шупашкар суту-илӳ центрӗ ҫывӑхӗнче вырнаҫӗҫ. Унта сӗт-турӑх, какай, пулӑ, пахча ҫимӗҫ вӑрлӑхне лавккаринчен йӳнӗрех хаксемпе туянма май пулӗ. Ярмӑркка ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнче уҫӑлать, пӗр уйӑх ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов.